agus inis ar an lína tá Ciarán Mac Réamoinn. Is urlabhraí Ciarán an bhfeachtas ag obair chun Gaelcholáiste nua a bhunú I réigiún Shoird agus Mórcheantar. A Ciarán fáilte go dtí an chláir? Gur míle maigus, Darren, míle bhuicas. Okay, a Ciarán bhí do colglachaí Rachel de Vallis mar í a chláir béirde ar níor fam le Janie agus déis mé le podcréile den agla sin. Sulan éiríonn muid faoin bhfeachtas tá go slátá nniuán, an féidir leat acu a thuairt sumar dús le a thuil fhí stair an actas agus faoin éileamh is atá ar Gaelcholáiste I bhur réigiún? Is cínta féidir. So mo chomhlachaí Rachel, funnig si an bhfeachtas seo thart ar demlín ó hin, níos mó ná sin inis. Agus leis an aim a bhaintach chun Gaelcholáiste a bhunú I dúsgurt ina gáil go háirithe Mórcheantar Shoird. So freastal ina riire ar na daltaí a héan go dtí na bunscoil na lán Gaeilge scoil an Duine Gaelcho Brín Bríomha I Gaelcholáiste Shoird agus níos mó ná sin inis slátá nniu ann tá ceann eile gcuin an ann nach bat comá. Ach go bunúsach an aim siimplí atá a gcuin ná go bhfuil rabha ag na daltaí sin ón trí scoil sin freastal ar Gaelcholáiste inar Gaelcholáiste féin. Mar Meitheamh mar achtas go bhfuil pobl na Gaeilge I Mórcheantar Shoird briste. Níl ein rabha cú sa ceantar chun dul urlabhraí leis an idirchas trí ban na Gaeilge, agus caithfidh si dul ar bhus, nó sa chár lena dismóirí nó lena gaomhnóirí, agus taistil suas go óirclaigh go dtí Gaelcholáiste eile leathmuid den ceantar an seo. Go príomhá an ceann sin I Leanach Míde, Gaelcholáiste Rochran, agus tá ceann eile I Maile Brigín dar bannam Choláiste Glór na Mara. Agus scoil na iontacha is iad ach é sin ráta Meitheamh gur cóir go mbeidh a lehéad ar fáil nar atá Gaelscoil na seanbhunaithe gcuin inar Gaelcholáiste le suas go 10 bliain anuas nach bhfuil an rabha sin aghanna ag an dara le bhéal. Is óir faoi láthair. So tá muidig trid ar son an achtas seo, tá muidig trid ar feadh tamil ach tá an trid sin tá an trid máil ach tá muid ré agus bemuid ag leanúint rá ag leis Darren. But sin go bun is ag bun agus bar an scéal agus sort an achamra ar an bachtas ar fad. Okay. An bhfuil é nuacht nua sa bhfeachtas faoi láthair nó cuimhin lom gur dúirt Rachel san aglah béirle ar níor fam ghuiil obair éigean ar siúlagibh sa chúl ní gádaí intin dom cad é an obair seo ach an féidir an bhfuil obair ag dul urlabhraí sa chúlag? Tá obair ag dul urlabhraí an tamar fad beag nach mór. So like támuid ag féchant ar na bhfeachtas eile timpeall na tíre agus támuid ag leanúint sort an sampla atá acu agus ní muid géirí stocha beidir na botún céine dhéanamh leis na bhfeachtas beidir nar éirigh lo. So an rud a thuchraíomar ar le déine agus rud a thuchraigh ar achtas eile timpeall na tíre ná sort teach le chéile. Agus támuid oibrú ar sin ar bhain náisiúnta níos chun níos mó cruachta agus níos mó is tócha loidraachta bheith aganna mar achtas náisiúnta chun freastal ar na riachtanis dara le bhéal scoil na lán Gaeilge. Agus sin an sionscnú faoi láthair na hóir sin an áitina muid díortha mar Meitheamh mar chluúar olmhór leis na bhfeachtas eile timpeall na tíre agus tá roinnt acu an cáfna cosú le Mórcheantar Shoird ina bhfuil Gaelscoil na sa ceantar beidir gá nó trí cín agus níl éon Gaelcholáiste sa ceantar céine. So támuid gaibrú le siúd chun bhfeachtas sort náisiúnta a dhéanamh ach támuid tosú ar sin, so for riir géir ag an buinte seo níl an túfás támuid gaibrú támuid búla le chéile ach támuid géirí obair ar an blan ar dús sulla bhail sin muid éonwood nó sulla dórthamuid an túfás ólis mar caithmuid aon tú ar phlean. Is deas scéala sin ceapan se ní ar bhis gom faoi sin mar tá sean suntasach an
go mé ahrú an réaltas go náisiúnta nach bhfuil ceapan sé mar tá an réaltas ag olbhú policy náisiúnta don oideachas gaeilge lasmuid a Gaeltacht nach bhfuil so like tá ceapan sé beidir nach bhfuil lán ólas ag ar éisteir ar a cuiide faoi seo ach thar an bliain ó gá mar hampla amachrán tá seans an go mé ahrúán agus go mé an roiin oideachas agus go mé sin is écí Gaelcholáiste nua a bhunú an aontí tú go bhfuil le seans an mar sin? Tá bhí mé hen as Rachel ag cóchuiste dála an bblion chatte agus sulla raibh an rialtas nua stig agus tá muid fósaigh fannacht ar an tóirisk ón cóchuiste dála sin ach bhí golóir ionadathe ón na Feachtas éagsúla bhí ionadathe ó chunir na Gaeilge ón bóras pátrúnachta an pátrún do scoilna lá Gaeilge agus urlabhraí eile ag an cóchuiste sin leis an vibe seo agus leis an éilemh a phlé go generalta agus go bunúsach soch riú go gaithí go bhfuil córas le ar fáil chun Gaelcholáiste a bhunú i gceantar éigen. Mar má tá Gaelcholáiste i scoilna lá Gaeilge las jig den scéim chun éon scoil a bhunú dar nóí leis an méid caintóirí béirle sa tír seo beg I gcónaí níos mó éilemh ar scoil lán béirle má churann tú gachan as an óras. But níos sé sin ag díú isteach agus a chur luach agus tábhacht ar gultóir ar deanga náisiúnta agus ar farír mionnach na níní nach cantar a labhraíonn Gaeilge agus tastíonú oideachas lá Gaeilge oil. So sin an rud sin an tura bavó in our Darren J gas an cóchuiste sin chun scéim chur ar fáil chun Gaelcholáiste agus Gaelscoilna bhunú las jig den choras oideachas agus lasmuid an Gaeltacht ach ina réimse féin taobh muid in na scoilna béirle agus sin an dóchas atá aghaine but mar aon le gach aon rud leis an rialtas tá sé má agus tá muid fósaigh fannacht ar na tóirthaí agus an tóirisk an cóchuiste agus an mulla ifigúil ar lehéid. An sin tú go bhéh seo beidir an níhamháin díomh go é Feachtas eile freisin an seans is mó atá goibh thar an bliain nó gá atá marrán? Yeah, tá muid ag súil go mór leis. Tá muid ag súil go mór leis ag feicimid ar fad ar beidir bhfuil trocht gur coolla tú trocht ar an bhfeachtas I maileach lí dó cethir sé a hocht agus go bhfuil gaiirí lo ach sa cáthóir a sin tá siad ag ahrú na patrúnachta is scoiléigean sa cantar ó fátrún amháin go Gaelcholáiste. So tá sé sin casta golóir freisin, but in our gantar féin I Mórcheantar Shoird tá an éilemh ar áit na scoile. Agus tá an éilemh ar áitna ó na Gaelscoilna, mar go technicúils na Gaelscoilna tá againe an seo cantar. Níl éon mar deartha as béirle, níl éon feeder school acu, mar níl éon Gaelcholáiste an. So tá anna cuid deacrachtaí ag na daltaí ag tiismóirí sa craobhnóirí in ar gantar féin chun áit a bhaint amach ag an dara levéil in éon scoil, tus nach bhfuil éon feeder schools ag na Gaelscoilna in ar gantar. So sin stocha an príomhpointe eile atá a gcuin an seo agus bhéimiis agsúil le tá sé níos deachar agus níos deachar ar na tiismóirí na craobhnóirí agus na daltaí sin áit a áil na Gaelcholáiste na cantar tus go bhfuil siad taobh muid ar gantar. Tá muid agsúil go dtí an rainn é sin go dtí siad é sin go luath agus go méid ahrú ar an scéal donna céad apáistí in our era sa cantar seo. Yeah, just bobrálam é a lua le do chuid éistóir an sin go bhfuil leathnach ar Facebook go gin dar bannam Gaelcholáiste Shoird an Polachída agus curmuid ústátha an sin ó am go chéile agus támuid agsúil go méid sort plan action a gin ó bhanfór a raig modulais an bhfeachtas náisiúnta onas go bhfuil níos mó luais stocha leis an bhfeachtas ar fad. So just iarm ar gach an asúla cumad ar an leathnach Facebook sin agus ein takeíocht is gur féidir le hort tar deangbal in tríd an leathnach Facebook bhéimiis
fear bhuiach agus how much fear bhuiach asat agus as near FM as an deisha a hortún.